OK, ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាកូរ៉េនៅក្លឹបសយ៉នស្គូលរបស់យើងសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរយើងសិក្សាមេរៀនភាសាកូរ៉េបន្តហើយនៅថ្ងៃនេះយើងសិក្សាអំពីមេរៀនទី24ភាគ2អ៊ីស៊ីបសាកွာហើយពីមេរៀនមុនយើងបានរៀនអំពីមេរៀនទី24ភាគ1ដែលនិយាយអំពីខុងប៊ូហាគីនិងទម្រង់វេយ្យាករណ៍អ៊ឺមញ៉ុនសមែនទេហើយថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនអំពីភាគ2ថេហ្វាអ៊ីដែលមេរៀននេះនិយាយអំពីខ្យោយុគនេះខ្យោយុគគឺជាការបណ្ដុះបណ្ដាលដូចជាការបណ្ដុះបណ្ដាលរៀនជួសជុលឡានផ្សារដែកកាហ្វេហ្នឹងហៅខ្យោយុគហៅថាណាដូចនៅលើនេះឆាដុងឆាឆុងប៊ីមានតែការសិក្សាអំពីការជួសជុលឡានអញ្ចឹងនេះឆាដុងឆាឆុងប៊ីខ្យោយុគអញ្ចឹងការសិក្សាបណ្ដុះបណ្ដាលអំពីការជួសជុលឡានចំណងមេរៀននេះដែរគឺជាការសន្ទនារវាងធួនស៊ីនិងរីហាន់ស៊ីអញ្ចឹងរីហាន់ស៊ីនិងធួនស៊ីដែលគាត់នឹងសិក្សានិងនិយាយសន្ទនាគ្នាអំពីការរៀនជួសជុលឡានហើយពាក្យរបស់យើងក៏រៀនអំពីខ្យោយុគដែរតោះអញ្ចឹងមកឲ្យខាត់ពេលយើងស្ដាប់ការសន្ទនាហើយយើងធ្វើការបកប្រែនៅអត្ថបទសន្ទនារបស់យើងជាមួយគ្នាទេហ្វាអ៊ីធួនស៊ី어디갔다와요?자동차정비교육을받고왔어요.나중에고향에돌아가서일을구할때도움이될것같아서요.저도그수업을듣고싶은데그수업은어때요?지금하는일과비슷해서이해하기쉬워요.아,그래요?어떻게신청해요?홈페이지에서신청하면돼요.홈페이지에서신청하면돼요.네.오케이.또한장สําหรับบ่าวๆได้ខ្សោយការស្ដាប់ complex ស្ដាប់បានម្ដងឬពីរដងហើយខ្ញុំបានជម្រាបជូនជារឿយៗមែនទេបើយើងស្ដាប់បានច្រើននោះការបញ្ចេញសំឡេងការស្ដាប់របស់យើងនឹងបានល្អយើងស្ដាប់បណ្ដាយើងនិយាយបណ្ដានោះផារឹមរបស់យើងនឹងកាន់តែល្អ.អូខេ.តោះអញ្ចឹងយើងបកប្រែការសន្ទនាជាមួយគ្នាទី1រីហាន់គាត់បាននិយាយគាត់និយាយថាធួនស៊ីអូទីកតាវ៉ាយោអូទីកតាវ៉ាយោខ្ញុំថាធួនស៊ីតើទៅមកពីណាមែនទេតើទៅមកពីណាខ្ញុំថាតើទៅមកពីណាមែនថាកតាអូតាហ្នឹងទៅហើយគាត់មកវិញដល់ពេលគេនិយាយជាទំនួលអតីតកាលថាទៅមកពីណាហ្នឹងយើងប្រែអញ្ចឹងក៏បានដែរទៅទៅណាមកវិញហ្នឹងអញ្ចឹងក៏បានដែរហើយធួនស៊ីគាត់និយាយថាឆាដុងឆាចងវិខ្យោយោគលផាត់កូវ៉ាសេអូណាតើបនឹងមកពីទទួលការបណ្ដុះបណ្ដាលជួសជុលឡានចាដុងឆាឆុងប៊ីចាដុងឆាឆុងប៊ីនឹងគឺជួសជុលឡានអញ្ចឹងខ្យោយុគនេះគឺវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលឬក៏វគ្គរៀនអញ្ចឹងណាតើបនឹងមកពីទទួលវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលការជួសជុលឡានណាជុងឯខូយ៉ាងឯទ្រកាសោអ៊ីរលគូហាល់តេធូមីទេលកកថាសោសយោកថាសយោណាកថាសយោពាក្យថាណាជុងឯយើងប្រែថាពេលក្រោយហើយគ្រូយ៉ាងឯនឹងគឺស្រុកកំណើតធូរ៉ាកាសោធូរ៉ាកាសោធូរ៉ាកាសោនឹងពេលត្រឡប់ទៅវិញណាត្រឡប់ទៅវិញហើយអ៊ីរលគូអតាអញ្ចឹងស្វែងរកការងារហើយកន្លែងតេយើងប្រែខណៈពេលមែនទេធូមីទេលកកថាសយោយ៉ាងធូមីទេតានេះយើងប្រាប់ថាជួយយ៉ាងធូមីទេតាជួយហើយទំនងឬក៏កថាសយើងបានរៀនរួចហើយទំនងជាមែនទេជាទំនងស្មាតយ៉ាងណាទំនងជាអាចជួយគណៈពេលរកាងារពេលយើងត្រប់ទៅសឹកកំណត់ពេលក្រោយតោះយ៉ាងខ្ញុំប្រៃជុំម្ដងទៀតណាជុងឯពេលក្រោយគ្រូយ៉ាងឯទ្រកាសអ៊ីរគួលតេធូមីទេក៏កថាសយូមែនកថាសយូមានថាពេលក្រោយពេលត្រឡប់ទៅស្រុកកំណើតទំនងជីវាជួយនៅក្នុងការស្វែងរកការងារអញ្ចឹងមានថាគាត់ខំប្រឹងរៀនជួសជុលឡាននេះមកហើយទៅពេលគាត់ទៅស្រុកកំណើតពេលគាត់ស្វែងរកការងារហ្នឹងគឺជំនាញហ្នឹងវាអាចជួយគាត់រកបានការងារល្អអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺគេមានន័យបែបហ្នឹងទាំងអស់នេះតោះរីហាន់ស៊ីក៏គាត់និយាយបន្តចូលទៅគឺសួរបើធ្វើកោស៊ីប៉ុណ្ណេះគឺសួរបើណោតែអងគាត់ថាគាត់ផងដែរហ្នឹងក៏ចង់យ៉ាងណាឡៃទឹកដែរនេះបើសិនយើងប្រែជាធម្មតាយើងប្រែតែស្ដាប់មែនទេប៉ុន្តែ
Bây giờ phải đăng nhóm phòng này có chọn sắp đập ca sắp xa nụ đài chẳng có bán một tay như thế nhóm có chọn riêng ông phí khá sắp viện đài ca sắp xa nụ đài chẳng biết vì xóm chiền tuần đấy là thức đánh cứ sắp đập bằng đấy nó bây giờ xua với thức đá nó cứ như bài đá châu châu riêng tuần đấy xua với thức đá châu riêng nhưng mà chỗ đó cứ xua với thức cô sắp phần đề là nhóm có chọn riêng viện nụ đài cứ xua bình ở tế ta viện sắp xa nụ dạng mạch đáy tao vẽ sắc ra nó dạng mạch đáy hãy thú ăn còn như ta chỉ gồm hắn ơn ịl quá vì sự thể xó y hê hà kì gà suy ở yô suy ở yô mình thế ta chỉ gồm hắn ơn ịl quá mà ta nếu là vì sự thả đá đi chẳng phải thật sở điên thì có đồ chứ là sở điên đó về chỉ gồm hắn ơn ịl quá vì sự thể xó mà đau vì sự điên nâng cao nghĩa là dưỡng cụm bông tật thơ nà cụm bông tật thơ sắp ngay nâng rồi cho nên hả y hê hà kì gà suy ở yô y hê hà kì gà suy ở yô rồi cho nên hả vì nghe xuân nâng cao yul y hê hà đá nhưng phải thả yul yul chê đăng nhấn y hê hà ta y hê hê yô đọc bê y hê hà kì gà suy ở yô nghe xuân nâng cao yul nhấn nhấn phải chung đoàn thiết chỉ gồm hai nền ilqua bị sự thể so i he ha ki ga si yo yo ta đào i vi số điện nâng cao nghe để giờ cầm phong tật phơi rót ngay ní rồi chia hai nghe xua nông cá yul ok ai đi hẳn còn gì ngật gì to thả à cứ đây ó thả an chẳng được họ to kê xin chồng hiểu thả an chẳng được ta tới cho chmua đào i rồi biếm nè ta cho chúng ta được biết nát được con ta cho chúng đôi mặt đánh nhận của bạn này nhóm pra chỉ thông ở đa khá chẳng nào thì ai đi dây gì tu tơ để dương dạy xuống sạch đáp nó nhớ mà muốn ảnh sử dụng thêm đối chưa khi ta họ tức kê xin chọn heo họ tức kê xin chọn heo bây giờ phải tức kê được biết nè hãy xin chọn heo nó cứ cho chúng nhớ nó ta cho chúng ta được biết nát nhận của bạn được có đọc bê bây giờ dạy thông ở đá bởi xin chỉ nhận hoặc là chỉ bỏ prai chỉ nhận bỏ prai nó thắng ta cho chúng bài nát cho chúng đôi mặt đánh nhận có bạn này ok hai thu ăn còn phải với người ta homepage so xin trong hàm nhấn theo homepage so xin trong hàm nhấn theo người ta ai cho chúng muốn nơi tám website này homepage những cứ website như ngày website để cho chúng muốn nơi đôi chỉ website YouTube website xem này kia đã nghe riêng đó đôi chỉ hai Korea chỉ website để cho chúng muốn riêng trả đồng trả trong bi dùng cho qua Japan này để dành cho chúng bạn chẳng xin cho hai vấn đề nhưng cứ biết là xin cho hai vấn đề vô lại mà toàn những như các bạn ta ai cho chúng một mình ấy ai cho chúng một bán nơi nó hôm hôm thề bởi vì tụm rung ưm nhân thế ở ní nhưng bạn ta ai hãy xin cho hai đá nhưng bạn ta cho chúng một nhưng bạn ta ai cho chúng một ok nhưng sân tình yêu bỏ dân cứ miền phần nắng hai xin mẹ bóng phô đại mơ hai mình lại cho ai cảm ơn sự thay bán hai bản thân chỉ chọn cho ba bộ phận ảnh mở pi đón đúng nhưng cần thành mong muốn đừng dùng cần tài ló hai mình ca chọn chạm ok và to từ mở pi bỏ dở nên lấy new vocabulary pi tham gia bỏ dở nắng cứ miền pi iril kuata là gì phải là sway độ càng nhé iril kuata và to mình thấu mi thể đa thấu mi thể đa thấu mi thể đa cứ chui chui rồi có nếu phải thảm miên phải giao cho bạn này về khá thấu mới thế không miên phải giao cho nhớ các bạn này đã biết thấu mới thế đã nó a chuối rồi có miên phải giao cho ai phải pin năng một chiếc phí sư thả đá nhưng phải thật sự điểm phí sư theo này nhưng mà all khu đi phí sư theo tháo một sở tiếng cái này có bán được gặp bị một chiếc thả mai ở những đôi này và tài khoản là phí sư thả đá này bị dẫn cái phở chỉ mùi là bó hải thả ta thả mai ở cứ phải cho mình nó một sợi tiếng nhé, ở cứ đi thảm ăn nèo, một sợi tiếng cái này đó nè, ta phải tao mới thấy cứ y he à ta, là giờ phải thầy dồi được có đằng y he heo, nè y he heo, ba dồi, ok, giờ phải tao từ bị phải thay tiết, làm bị bị khiếu dục từ ngày nè, khiếu dục giờ phải là ca ao rốm được có ca sắc xà khiếu dục, ai chỉ muốn khiếu dục giờ phải được hái, đôi chỉ giờ đi cái này hắn cũng khiếu dục bất động một tiết cứ khóa trong này cứ chia vẽ sắc xa chẳng phải vẽ sắc xa để miền ca cầm nót ở dương liên vẽ được nòng nít cái đã thả hắn quốc kiểu dục khóa trong vẽ sắc xa phía xa của đây miền châu gấp trung gấp khô gấp hay càng không miền
computer 교육 과정 왜 석사 비상 왜 석사 computer 아니 태권도 교육 과정 왜냐 왜 석사 엄비 태권 태권도 그냥 과정 그 왜 석 왜 석사 hai bữa đó mất suop suop dương phải thả thả riêng được có dương anh phải tham mày riêng suop hàn quốc suop chẳng cứ mày riêng được có riêng sang của đây ok bữa đó mất cứ khóa mục khóa mục khóa mục cứ thiên bọt để thiên bọt đôi chi dương gì tham ta sẽ lãng ba chùm niên ấy kha rồi có thiên bọt ấy kha chẳng đôi chân lại đã khóa trong một rục nè nó trên đây thiên bọt là nắng cứ miền ấy computer pizza kore taekwondo je bomjol nung jori chang nung nung kuchi chi khwa mok ka ta ni ya ngai ta patin bot nung putom tiet ku il jong jeung prae ta kamrong na il jong kamrong rư ko jeung a kal viphiek ko ban hai pe khla jeung prae ta kal viphiek de sa ni khla jeung ta se kal viphiek than ta thveu ai muay ngai ni ngai ni ngày đi thử phơi ngày đi thử phơi rồi co cùng rốn thà riêng pizza cà rê dương hiện bày khai và mùi khai đó cái il chong toàn đấy đôi chi đâu đang lấy cái đạn thà hắn có suop il chong phiêu mà nhà ta ta rang cao lưỡi phía nơi thà riêng pizza cà rê sau all il il khai buôn ngày thì muối dua sam sip il dua sam sip il cứ khai và mỗi ngày thì sam ngày thì sam sập nhẫn ca ta sẽ bảo nhẫn cái hai ta il il chong toàn đấy Meju ilu il se si tasot si mena rieng rieng di rot nga tet roal sapada nga tet maong bay da maong pram ok ai bata mo ki kwan yang pata sta ban ai sta ban kung kung ki kwan sta ban sa tir na jani we ku in ku lo cha center cham dol chun bo prote nan yang lai ba lai da yeu rieng nang ka ki kwan ai pata sta ban hay kiểu xíu nhưng phải tha bọn bọn tụm riêng có thả riêng là dân miền hải chạc dọc chương một khai dân phải ta bình nghĩa bằng bạn mẹ lịch khách bình chị ông phía mặt phía mà dưỡng là dân khác chạc dọc chương chạc dọc chương nắng đôi dưới dương riêng trên nồng phang dẫn kỳ trên vì nhiên bằng bạn ơi đó là chạc dọc chương đôi dưới ung chân nhỏ nó chương nắng mình là dương miền mặt phía bạc lan dẫn kỳ trên ung chân nhỏ nó chương bằng bạc bỏ áo hay bạn bảo bố đó cứ chết trả dọc trường này toàn nên đó nhé mình là cát đây xin bệnh chết ẩm phí sẽ mặt phía bỏ dường thả dường chết ấy đối dường miền xu rưu trường nó cứ lịch khách bệnh chết bỏ dường dường chết ấy nó gái trả dọc trường để khám ái với hai vì nhiều bạn bạn toàn nên đó nhé ok ai bảo tôi một tiết cứ khẻ cáng đi cứ đối đoạn hơi mơ đồng hồ đi dáng cứ xí chặt mình là ca chập đàm ca chập đám bây giờ bữa sân dừa riết nhưng hai ta châu trong miền tập bố á bữa mà bữa sân dừa dương hiện là vật thấp mấy cái bác bạo với sna ca mày nè bác bạo với sna ca hai đó p là chúng găng ấy cứ bật chọc bạo với sna ca bờ dương gì xuống sắp tha riêng chọc mấy ta thằng khẻ gắn p bị liên để chập đám chúng gắn p liên đá bánh bật chọc đấy bật chọc máu riêng để sạc càng ấy một bị thật càng ý cứ vẽ sắc xá nè giáo khẻ gắn nó ngay chập đau mà châu riết hay trùng căng nó thay bệnh bệnh chọc tối nay là nghĩa anh chắc lấy dương về xuống sắp đó đi trùng căng khè căng chập đau sắc xá hay trùng căng cứ bệnh chọc ca sắc xa ok anh chẳng bịa bỏ dương miên phần năng hay sắp tập bịa đại dương cua tại trong trăm đó đi phù về miên bỏ dương trong ca sắc xa đó đi